Sanibonani, molweni namkela kweSCTV ngesiXhosa. UYanga guys uqhubekile ukubagcwalisela abazali bakhe until kade abe uyolala ke then ke bashiyeka bephoxekile ke. Bayithetha ke le nto into yoba hayi bebengayiqondi uba lo mntana ulimele kangaka and ustrongo ngolu hlobo alulo ebe emelene nengxaki enje eyedwa engena-support system because ke bona bayasapotana nabo bayi-two. But ke ngoku hlahle besesajesta ke into yoba kuzoba bhetele ke sicele uxolo kulo mntana. Nyhani ke ekuseni badisayide into yoba mabaye ke kuYanga erumini yakhe. Bafike enxiba ke elungiselelwa esikolweni. Akafuni kwanto yothi nabo, uvele wathi nje urayithi mabamyeke ngolu hlobo alulo because kaloku if bengakhalazanga bebengazumazi mos into yoba akekho rayithi. So nangoku ukubaxolisa because ubaxelele yena, so akadingi noxolo lwabo ngaphezulu. Kanti ke kwaZoleka bathe besazihlalele ke uZoleka ezixelela into yoba uzosebenzela endlini. Bashaywa nge-surprise ke kwafika abakwaBhikitsha behlangene nabakwaNgcokana. Fika ke sexolisa uDabs wakwaNgcokana esithi into yoba bayaxolisa kodwa ke bathe ngoba bavile uba kumntana uvukile nazo zonke bethu into ezenzekileyo, so baqonda uba ngeke bade bangezi. Wamxelela kuDabs uba une-gifts anazo emotweni kodwa uzicela azazithatha later. So be-excited ke guys ke uqhawe ubona abantu bakwaNgcokana nakwabakwaBhikitsha. So ethubeni ke kuye kwafika ke noThumeka ke apha, efika ke behlala bencokola bonke noZoleka. Ebabalisela wethu ngale nto kaYanga into yoba bengaziboni yena uba uyile bad parent ayiyo noba akhange amoye ngolu hlobo, but ke babemthuthuzela kuthiwa hayi kaloku ekugqibeleni nawe uva kabuhlungu so ngeke uze ubone into eyenzeka phambi kwakho ngeli xesha nawe uyibone, ifocus yakho ikuloo mntu umluzileyo. So uthe ke kusahleliwe kwabe sesiZoleka, kunjani na guys xa ngaba sibiza abantu bakwaMabandla sidibane singoobhikisha noNgcokana sizotya idina apha? Hayi ke kwavela kwavunywa kwathiwa okay akho ngxaki. Then ke uHlathi ke shuthi imessage seyifumene ke kwakhe uxelela ke uYanga ke. uYanga ubuya esikolweni sefika sehamba noDabs wakhe embuza phofu uba usuka phi, kudala emfowunini akabambi kwafowuni. uYanga i-attitude abanika yona ubaxelele nje into yoba akazuya kwaBhikitsha kwaNgcokana yena urayithi phaa kowabo and akekho rayithi, akazude aekthe apha as if yonke into irayithi. Wabemngxolisa uthi uHlathi into yoba uzohamba uye ekamereni yakho uyotshintsha impahla njengangoku. Wabe esithi uThulani ngapha, yhe wethu hayi bo into ebusuku obunye nje qha. Wathi omnye andizuya apho, futhi ebenabo nomncinci ingathi akathethi nabantu abadala, so ulimele nyhani. Kodwa ke babonakele befika ke guys ke uHlathi kwaZoleka, befika behamba naye ke uYanga bembambile emyala futhi ngoba angenayo uba usmayile wena ungakulingi wenza izinto ezifani phakathi kwabantu apha. Hayi ke bamkelwa ke guys ngobubele ke nolukhanya ukhona ke apha ke base beyibizana ke ecaleni ke amadoda ahamba ozincokolela. Then uNontsikelelo ka besehamba ke siya kuDabs kaLazarus, xa efika apha besithi omnye bendingazi uba nawe Ntsikelelo uzobe ulapha nawe. Athi omnye hayi bendizawuthini ungabikho, ndoze ndingezi kaloku uNomaqhawe. uNomaqhawe kaloku ngowakwaMabandla. Athi omnye hayi siyamazi uba ngowakwaMabandla, le nto kudala wayithetha uyisasaza nditsho koonomathotholo, ungaze ufunge uba kaloku ayingowakwaMabandla lo mntana. Athi uNtsikiva apha ke nomathotholo. Athi omnye yeyi uze uthotholoze oonomoyi aba bakulaa trunk bagcwele itrunk yakowenu niphantsi kwebhedi phaa kowenu. Waphela ke guys uZoleka yintsini eme phaa, bekade eme phaa ngasemnyango abamameleyo bexambulisana. uNtsikika besesithi uthi ekhaya akho nomoya. Uyakwazi nje ekhaya wena, uyakwazi? Watsho wamshiya apho ke, emshiya noZoleka ke ebuyela emadodeni. Abantu bangotata ke bona hayi abanachuku, babhizi bazincokolela nje iinto zabo zebhola ngeSpringboks namabhokobhoko. Bayazisela nabo bamkele ngotywala, akho nto itheni. So ke abantu bonke ke bahambile bohlala etafileni ke guys, kuzobonakala kufika abantu bokugqibela ke uNonceba noNtsiki. uNtsiki iyambonakala basezithe vram kule wayini ayiselayo. Athi ke uNonceba, yho Ntsiki kanti nguwe lo kudala ndisiva ngawo. Athi omnye, yho ubufani ngam, xa ungubani wena? Athi omnye, sendivile wethu ngawe uba ngulaa Ntsiki kube enyisa uZoleka wethu emtshatweni wakhe. UThandeka besebona yoba ikho into eyenzekayo apha besekhwaza uNtsiki uba makazotsokhopha apha ecakwakhe then ahambe bohlukane kanjalo kuNonceba ahlale kwelinye isayidi. Then uphakama uZoleka ke ngoku enze ispeech ke, ispeech sakhe sesokubulela nje uba bezile bazodibana apha ngomntana ophilileyo kuzoselebhreyithwa yonke loo nto leyo, ebamkela ke ngoku. So uqhawe kube nguye ke ngoku oqala ke incoko after uZoleka esithi kutatakhe ke kuHlathi, uziva njani uba itimu yakhe iluzile? Hayi kuhlekwe loo nto, kabe sithi omnye hayi bo wena wazi ntoni ngebhola, ndibase nebhola nje. Hayi notata kaLazarus ke naye besitsho ngakuba heyi mzukulwane
uyibonile kantoni, babonile besirobha phaa. Sokuncokola nje ngento edibanise nebhola. Hayi ke sanduthumeka yaqala yabuya ingqondo ethi ke ngoku lo mntu othethayo ke ngoku qhawe uthetha ngento zebhola because bonke abantu balapha etafileni bayabuza uba uyazela phi wena ibhola, uyabo. Waqala wanalaa nto ke itshintsha ubuso ke ikhombisayo into yoba ngoku ndizofowukhasa kweli cala likamva ke ngoku not kuqhawe. So ke uqhawe iphendule ke le part yoba uyazela phi into edibanisene nebhola esitsho ke into yoba hayibo ulikamva ibhola ebeyithanda. So noba bendingayihoyanga mna kodwa bendibamba izinto azithethayo phaa naphaa. So ne-language wethu yebhola uyayazi, yaba kwi strikers khona ntoni. So bonke ke bothukile ke. Hayi ke uThumeka guys, oko imthe ntsho. Wathi walikhupha ke guys uThumeka elithi kuqhawe, hayi akho nto uyibambileyo wena kulikamva. Kaloku wena ungulikamva, ungunyana wam. Hayi ke wonke umntu wothuka etafileni bajongana abantu. Ligqabhukile ithumba ebelisoloko lingaphakathi kuThumeka. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.